Infame di merda No non ci credo che kick ho fatto No vabbè No vabbè bellissima Eccoli due piccone li ho trovati Dove sono? Mi porto Contenitore di biorischio trovato Dio coglione Dio coglione Ma che cazzo ho preso il pompa? No non ci credo Eh non lo so come mi sono preso Ma no ma perché no Stavo guardando da un'altra parte Eh beh è regolata inutile Cambio Perché devi aprire Ah ma stai già aperto tu Sì ho aperto Ho aperto Occhio c'è qua Aspetta che drone va un attimo Eh ma dio piccione però Come va? No ma ci sono troppo morfo No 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 Faccio partire un drone Non ci credo Non è più che è morto Ahi c'e nemmeno Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so E l'ha fatto Ragazzi che pompa Che pompa Che pompe Che pompe ragazzi No no pompe devono fare Oh ma l'hai vista la nuova mappa che sta uscendo Eh c'è un sito Il mio cugino fa un sito Quando si fanno provare le cose un'anticipo di vario gioco C'era quella mappa Però non l'ho usata con Rainbow L'ho usata su una specie di cross beauty Ma comunque finco con la mappa Però sai cosa penso io Che ogni anno Adesso dovrebbe iniziare la nuova stagione giusto Dovrebbero resettare le mappe anche Cioè ogni anno mettere delle mappe nuove Perché ormai Le mappe si sa dove mettere Eh sì Non fanno che le ultime che hanno aggiunto Le hanno anche tolte Quindi Sì infatti Tipo hanno colto già gli ult Ma quella è abbastanza vecchia Hanno colto Favelas Favelas faccia cagare A me non piacere No c'è una volta che capisci un po' come è facile Per me ci entrano dall'altra parte Per me vogliono fare il giro Non ho rotto là eh Ok Preso Ho appena potuto spaventare in vana Già Vai di infamata No Bastardo No Dio negro Infame di merda Non c'è uno qua E lo E lo Mado poco Fatto Mamma mia che kill Che kill ti ho fatto Trepitoso Sono morto malissimo io Stavo bisticendo di un'ibana Vi continuo Dove stanno sti merdaioli qua? Devi salire di sopra Ma sei morto tu? No Ah no sei qua Dai vai lì dove c'è il buco C'è la lì fuori C'è non è l'ibana E' già ferita L'ho tirata una decina di pompate a distanza No Ma dai ragazzi No ma non ci credo Ah ma Gesù manzo Il Cap Can è inutile Ha sdraiato Che pezze di merda Fa Cambi merda Gesù mostro Cazzo spara No vabbè Non ci voglio credere Di quello che sto guardando No vabbè E' sopra E' sopra E' sopra E' passato sopra E' stupido Era già sopra Ibana E' sopra Anche la sinistra Guarda è andata bene Niente Ce ne è andato Guarda Madonna Trocola Sì che lo sappiamo dov'è Occhio allo sponchi Qua dalla finestrella Io vado a rompere qua Sì aspetta che sto giù Non c'è un monopalla Mi fa bloccando il drone Ho trovato l'obiettivo Veloce 100 colpi 100 colpi E' morto Sotto occhio Preso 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 Allora Non lo so tanto io Ho tantissime munizioni Le voglio dare tutta Vuoi scaricare E' già tu quest'arma Di capitale Trappola di merda Non mi prenderei mai Adesso vediamo se riesco a raffogarne qualcuno Con capitale Avete il capo Tu stronzo? Mi hai inciso Di giù Quella grande Sì quella Eh è qui Guarda Veste mirando adesso Se vede un po' più giù C'è un altro Almeno c'era Ora non lo so No se n'è andato Attento che riuscite a usciermi così a me Se entri in 3 file Dovrei più riuscire a uscire A posto Mi ha dato anche l'assist Giusto perché l'ho colpito milioni di volte Non moriva Guarda se è trompa Cadio fucile E' qua dentro o' questo qua? Sì è là dentro il nemico Fai attenzione E' dietro il bancone secondo me Sì anche per me No Che infame Dove era? Dove? No stavo sparando Per la squadra alleata Ma dov'è? Mi ha ucciso No vabbè No vabbè Dai non ci voglio credere Però sono indeciso C'è anche il Belka Che fa un po' schifo Un livello 49 non classificato Ma con me si è visto Un livello 49 So in tutti e due Che fanno cagare Direi di sì Arma o no No cazzo Di nuovo il pompa Vabbè No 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 cazzo Allora dove cazzo siamo qua? Fammi capire Ok L'armeria Ok Buttiamoci una bella bombettina qua Via Un'altra qua E' molto inutile Non viene mai nessuno Quando è fortificato Fanno andare Si allontanarono Dalla loro casa Carina C'è uno qua dietro Chi va a rinforzare sta merda? Chi va a rinforzare sta merda? Vabbè Tanto Tema di generare uno Sopra ucciderlo così Lelele A 40 No non ci credo Che kill ti ho fatto? No vabbè No vabbè Bellissima Bellissima sta kill No Madonna mia Mi stanno cercando Non vedo un cazzo C'è uno qua eh C'è uno qua Ho colpito un alleato E non l'ho fatta posta Fa niente Fa niente Succede Si è un po' un bar Però Allora Uno che guardi dalla caverna Uno che guardi dalla caverna Per cortesia Scusate No Ecco l'ho detto L'ho detto Uno che guardi dalla caverna Nessuno Che guardava là Sta difendendo il contenitore Di biorischio No vabbè Dai non si può perdere così Dai Ma cazzo Già sparano Ma Vabbè Sponchini Sta facendo No Sono io che ne ho ucciso Uno per errore Uccidi due zombie Hunter Però c'è Mi sta uccidendo È un alleato Per favore Tony Fai quello che ti ho detto Arrivo Arrivo Ah no T'è già curato No Sono ancora a terra Io No Vabbè Ma che cazzo Fai queste cose Ma sei un coglione Sei Ma va a far culo Va mica Come perde le partite Oh Io Tocca di pene Anche che nabbo Talassi Ma lasciate la terra Quello pronto Che cazzo Ma perché Ma i ragazzi Che bug Si l'ho visto L'ho visto Spara sotto qua Se c'è il ferimento No Non ti aiuto Non ti aiuto Puoi morire No Tu che bastardo Tu credi Bella Non lo sto mai usando Niente Sto stai usando E' morto No Via Via Poni Via Via Che là Carica Veloce Perché Perché Ma vabbè Cazzo Come cazzo Vuole distruggere Quel muro E' distrusibile E' così stupida Oh Centra di prepotenza C'è Ma Avevo il sacchino Di prepotenza E parla Kill Mannaggia Vabbè Ricordate che l'abbiamo Vita Dai Comunque Bella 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 Bella